Nyob zoo hnub tshiab os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Hnub no ces peb ua kuv niam plig na, es kuv yuav los tsom tsom rau peb saib mus ua ke yom. Es ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus pab txhawb dej siab, nrog kuv txhawb dej siab rau kuv niam mus ua ke na, ib tsoom phooj ywg txhua. No ces lawv tab tom thais qos na yom. Ces los plig xam nyuj na. Tus me nyuam nyuj no muaj ntsis phem thiab na. Lawv cov hluas ko twb tsis tau ua lwm, lawv cov paub. Nqes kab no hauv xwb, ntxhab kawg. Twb tias pab koj tsis haus ntshav tes tsis ntseeg. Tus niam ntxawm tuaj pw kuv niam Tus nyuj es peb muab kuv niam nkawd plig ces yog tus no na. Los nej tshooj nceb los? Peb tshooj nceb mus xyaw auv thiab mus xyaw khuab. Nyab nej hlais taum los? Hlais taum rau kib xyaw nqaij na. Cov no yog zaub. Hlais cov zaub thiab cov taum no coj mus xyaw nqaij na. Lawv tsis nqa tog zaum ntshe tsw leeg as. Nqa tog zaum nyab. Ntau no mas tsis nqa tog. Tam sim no tab tom muab kuv kuam tau li no na, cov phooj cov ywg. Muab kuam tau li no. Tej saum toj no ces twb yuav tiav, twb kuam tag ib sab tshuav ib sab no xwb. Ces kuj los chais taum na. Maiv, neb chais taum los? Tab tom kuam nyuj ne yom. Coj mus hlawv los ces tseem tab tom coj los kuam na. Peb los hu nqaij na, ib tsoom phooj ywg. Tab tom hau rau no xwb os. Qhov no ces peb yuav hlab zaub, hlab zaub coj mus kib xyaw nqaij na. Nyab es, diav tom no, diav tod. Muab tshum kiag rau hauv ces ib pliag nqa rab diav tau qhov pem koj los npo. Cov zaub no ces muab hlab ib lwm xwb na yom. Muab hlab li no ces muab coj los kib xyaw nqaij na. Ces yuav npo cov zaub no rau hauv. Me ib nej yuav txhem cov ntsis fab las no rau nqaij nyuj los? Txhem cov ntsis fab las no coj mus rau cov nqaij nyuj hau tom lauj kaub tom na. Ntsis fab las. Ob peb hnub no ces tsis mus dab tsi na yom, ob hnub ces kwv tij neej tsa sawv daws muaj noj ces peb kib tau nqaij na yom, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los nrog peb noj ke na, ntxim qab kawg li. Tam sim no ces tus txiv hu plig los, los cheb plig lawm na. Kuv niam thiab hu tus tij laug tus tub plig na. Hu nkawd ob leeg plig. Tam sim no ces pib los khi tes lawm na, pib los khi tes na cov phooj ywg na. Tam sim no ces los khi tes na. Niam los los ces tu tu siab kawg li na. Ces peb los noj mov los ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Hnub no los ntuj kuj los nag na, tam sim no peb noj mov ces ntuj los los nag, hnub no nag loj kawg nkaus li na ib tsoom phooj ywg. Es nej txhua leej txhua tus los nrog peb noj mov ua ke ne yom, tsoom phooj ywg nyob saum saum cua, los nrog peb noj mov ua ke na. Es ua tsaug nej lub sij hawm nej caum peb txog txij no thiab, es peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm.